üyelerge bana duru. Sakalardan ağın bastıkından joro yağdın Allah'a. Saka sire kem tuttar. Horsun kuğun el bertlerinden. Manlık canlak olamız. Canlak olamı billah be. Uran kay saka oğun. Uruydadın giroy sıla. Özbollaki seriytihek tergenin tühe süppüde. Ondan söyler aptamadın tühe çağılganlı külümürdede. Etini kıtta ergiyer gıdılı. Titireten verer tedelleh günü cılı. Soğuk. Soğuk. Edi dorkon aptamadığı bolmada. Süder albanada sadaran keler sakam siriger. Küste oqta gün ayı buqatırını. Bөгünnek yoksu darayan dağısta sakam sirin kartadıgar. Olsarın tam tayanan sakam ata ürdede ulakan köyü ostoriyetigar kinde. Öccattar Üccattar. üle albana atına anıgar egini süeder küder. Öngürar Üngürar. Ilın ikki çorku gakıdan segeden turun. Keni ata üstökü aptamatığını suastaktı gelirler. Ottan bihiyaka sakabıt sirini çukas istin. Çıgas içtin. Eygin bilbepindeyin doğrun kurduk min sanıydı. Min doydum kihide, min kihim kiriden gelin tutta atıbın. Min timir kölönem kekkedin, bir korsunu kodoya buğulangın, doğrum ürdükke köpüdün, üççak jonton, en bastın üççakın. Sakattan çuluğu sakağın. Yiğitten en gerek yiğit. Ederge eyelek ataskın. Barcanları manılar üçakın. En adın Olup suava. oluğun Olup suava. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры следят ямы, и тетки подают нам голос.
Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи окликаю всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей и в землю нашу полегли когда-то, а предночились белых журавлей. Наш земляк, народный артист Республики Саха-Якутия Юрий Байшев. Үдігенен күнді бір тойлылақтырбы, Сақаттаны бастығы Советский Союз жоруя Федор Кузьмич Попов түрәбіде сүйіз сағын белетер республикадағы тәрән бары қыттылақтыра, ұдық маны ұлжыттар бұдығар уран қайды уруй, сақалы айқал болуқтын. Добрый вечер, уважаемые гости торжественного мероприятия, посвященного столетию со дня рождения первого героя Советского Союза из народа Саха в Великой Отечественной войне Федора Кузьмича Попова. Андайдыны адыяқта ұғырдық аймағыд, ағадайдыны көміс үсеріге, седеспет ұлуқанна қайбыт суалтата үгелерге үрдәдіге соға. Қас үйінер көлөнәқсын, иедойдуға мұғыра соқ тапталы, бәренейлер болу, қорсын бұғы онына ерейізім, үдік әнәқ жалы қайқылы бұрынан бола тұруға. Сақа бойыттара сәлиге қорсынларын, қырағатық ұталарын көрдір бүттірі, ол бір тілбен нәқ тоғынан Сақа саллада Федор Кузьмич Попов болар. Славный сын народа Саха, красноармеец Федор Кузьмич Попов, стрелок 3-й стрелковой роты 467-го стрелкового полка, одним из первых полков в составе отделения 1 октября 1943 года переправился через реку Днепр у деревни Глушец. Своими смелыми действиями способствовал преодолению реки другими стрелковыми подразделениями полка. В рукопашной схватке траншеи врага уничтожил более 500 солдат, офицеров противника и удерживал плацдарм до переправы основных сил. В бою 11 октября 1943 года был смертельно ранен. Указом Президиума Верховного Совета СССР от 15 января 1944 года за образцовое выполнение боевых заданий командования на фронте борьбы с немецко-фашистскими захватчиками и проявленные при этом мужество, героизм красноармейцу Федору Кузьмичу Попову посмертно присвоение звания Героя Советского Союза. Ағадайду ұлы сәретігер көйі, сәғымердік көрінен сүйкен сүтігінен сідейінігді. Бейген ұры бұт қалбаңна бат модун санала,
iye doyduga beriniyle kohuğununla korsun bolan ol kabaransılları tuluybuda. Ol vatta suadallah kenlerge oloran aspıt, kırgıhı konuğdugar olakturun tolu gurbut eheler bit, ebeler bit, koz eheler bittere bit doyduga, kemes vaktaptallara bir yaka merci kolbut buluga. Doydular, sirte vatta bolamıd beygi köngülbüt, kömürlük tığınabıt, saydı solun tutabıt, Respublika bit buğgarı, canırdaktık ülelibit. Bu, yürülak günge Sakar Respublikatin örgöy üretın, barı birge ıllığın. Слово предоставляется главе муниципального района Мегина Кангаласский улус Николаю Прокопьевичу Старостину. Бүгін бейеға, дағыға бүгін олыз долбутулақ күн, тонуастығылақ бір дойдулақтар бұд, бүгінгі жорокеға барықыттылақтыра, бастата тұран барықытын бейге сақаттан бастығын бір ойпұт, Федор Кузьмич Попов сөз сағын бәлетір әрәхілінен үтежі кестіндік барығытын іс сүрақ біттен, тұз ғаяма апыттан, орайомы жағаптатын атыттан барығытын ағардыліпі көмілі. Бейі сақан ұрота, онна мәң ағаластар, сағамай кен тұттар кейбет, атын үйдеті, бейі сүрін сылпы сұрыпы болар. Бұл кәкке ғылларға, бұл ғайысқаға бейін әхелектер бет, олықта оқтар бұд, жағалықталар, бары бір жон күрдік, итini бардың өйден, өлбәқ өләқамна сытылына дейіне текпін нада, итіне бастатан тұранаттан бейге бұл Федор Кузьмич Попов
дойдутугар сыымакка кини музейин уйты жала камсаахынан тутан үлага киллерин турабыт. Ол кенне эме бебит социальный орыйымы кинигер мая жалтата оннаттан эти атын терелтелербит көмөлөһөн бу герой Попов Федор Кузьмич Попов атын сүгер ууса сагатыгар искивер тутуллан оңоллан кийипите онна быһылга эби саңардылынна ол кенне орыйымы кинигер аллара бестеякка беге өйі болусатын оңорорго булаңылынан онна бу 5 райондан 11 чата така бойын барбыт артыгар бу площады тутан онна Сергей Николаевич Лукин bir дойдулахпыт архитектор кенени көрдөһөн бу Балтарана турулах бронзовый памятнигин оңорторон туроран браниктан өрен көтөн турабыт. Тоонна бу кыйы юбилейгер аллара бестах жалтатын нүңү биһиги эми бу Федор Кузьмич Поповканан онна бу кыйыганан ты отут түрдүс легендарный танка Федор Кузьмич атын сүгер макетін оңорторан турарабыт. Онтон бу бүгүнгү күнгө этер боллакка биһиги республикабыт Элдар Сергеевич анал ыяк тахаран бу тәрәһини сөптөктүк онна надалактык Федор Кузьмич атын үйдетиге анал протокол таксан ол чечиден үлакамнас ытылдан келди. Оннотон этиектин нада сорох пуннара деңе колобура бийрулган проект бу 100 километрде солоң солугар проект оңортордубут экспертизина аста оннаттан транспорт министрлигин кытта Россия транспорт министрлигин кыттылыгын бу солоңорон киллерехтәкбет. Оны теңе газтагын үлетин попругар эме промышленность министрлигин кытта күмбүң айтылы күстә лабораторар оннаттан биһи бу республикабыт кинигер Жокускай коракка Федор Кузьмич памятнига турохтах ден бу Жокускай корак жалтатын кыттаме салкы үле халканехтах. Бу терехиннергеттон бейим аңластар бебит буланнамыт 19 сыллака анал делегация бебит чаттапытын электеби бахалыктара тиен Федор Кузьмич Попов пут уңуар тиен ытыгылан олус солталах дедин Сергей Белоруссияга Гомельская областка Лоевская районга Деражичи деревняга тия сылжан калбиппит. Итиннетон биһиги көскө кубулуттубут бу биһи чаттаппыт бастың үйракка, спортка, общественный үлага бастың оголорбутун сылын аксын ытан кинелери бу патриотический идеге гаханага идер кылтан ти кайыскага үле бара турар. Бу хылга бу аяқонукта ататтан билерге көрдүк. Ил түмен Элемеев Алексей Ильич Шалатылах делегация, онна бихируемы делегацияда баран Гомельская областка тиеммит эме тыгылан каллибит, оннотон бу Белоруссия государства халалтата Гомельская область Думата Лоевской район халалтата олус жүйедик ис сүрәхтәриттән бу биһиги Федор Кузьмич Попов атын үйдетиге олус күскөләли хителләрдән биһи долгыян онна мактанан келлибит. Оннук тәрәһәңгәттә колура бу Днепр рүгәр кенеләр бу себеленеләр күстерин границаларын карбылдыр пограничниктар каравылларын парадын ортулар бары общественниктарын боннан военныйдары кытта ычаттарын оголорун кытта бу Деражичига монументга бу Браска могилага олус ис сүрәхтәх денин долгутулах митинг болла. Денеден этекпин багарауын атта күдек бу булаңга килбит тәрәһеннәр бүгүн түбүк көрсүләре бүгүн атта манна биһи бары долгуябыт тоодедерген одно местетиге хиттибитен оголор итини өлбактык тиидактына тонолугун долгуяллар
Олегенто бу бидилен беги биддылактар бут тиеннер уңогар сүгүреллер бит. Onu baratın şöyle badık teheykeller loyap korakka betiger bu muzeylerger şöyle bayı bugünkü günge уже Sultan Sılayı bayıtıldan eğer Fyodor Kuzmiç omnuga var. Onun behiget dönemi kök barınan bu Fyodor Kuzmiç bir popopot atın üyetetiğe onunla bu Belarusya Gosdastava'nın kıtta tehikbitin olak bayımakbitin nadıgen öйтөbülge gitti bit. İndiden turan oton etiyakın mağarabın dağa Rovna Türevik Üniversitesi Makka bu sakanağın köle tüyüge ülkünne hocastagar süs tel takka meseleğ koton ahıllığı bolla bugün onu denge bu Fyodor Kuzmiç Popov adın Süger Oskolumuz süs sağın meliyeti etibit olus dolgutulak beşek bolan hasta onu tomanna kıttıvıt jonlar ve vargıt ve minnet yapın mağarabın oton Pyotr Vasilyevich Gogolep manna var kine bu ilk presidentli olaydan bu tedahini küske teriyakka diyen beti sanatından bu sığmakka beti üstte gelen beti siri motun gören, Allah'ın gören beyakattan utküş köme onunla öbür bolan durar. Ona ben kineka Pyotr Vasilyevich köme istimaktabını bildirelim. Bugün ottan bu at ödeti tiger ottan eti kiniga prezentasyeti bolla kiniga bir üç kinigani kömelat tahattırdıbıt bu bugünkü bir manna sufu ertütten olus şöyle iskohanla navuka öttünen baratın kören kiniga taksan süraktanna ondan ruku kanga ikkara Muhammad'ın bu töptörü darı kayan manlık bir kiniga kılan ortadubut onna bu saka narodda saka jona kent tuttar jona diyen seriyana neme hanga kiniga tağısta. Onun etiyakınada üyelerge kalıga salgı baranihiga ondan bir eme tügenge bu hüdden kallibit o kurduk saka bilim öttütten ondan bu manna öbcar İşçiraktaretten sanaların olup rejisörler, senaristlerler bu kine ama olduğunda o kineni gördüğü ondan bu günlerge odoru loh tehigin siligin sitiye ondan da bir vakanan onunla atın gördürer sitlerinen bu kine bitenimi görüyor biten erenevin. Onun aşağıda gölüttemin eğitini barakatın bu şöyle bir geroy bot süs sahanan işaret bitten barakatın ağırdelibin örütün bir sanalak çatırı yidige birge ölelek kamsaya diyen bihegi çatır bot manlık öy sanat tünen güçtah patriot duyguların takdir can bolalar takdirına ton bihegi hakan orada ölen oktan bustan beyler soğuk diyen erenevin barakatıgar etenge bolunu sitiyini Jallah bolun, Доровой bolun. Главы Республики Саха-Якутия. За заслуги в образовательной и воспитательной деятельности, вклад в социально-экономическое развитие республики и многолетний плодотворный труд наградить грамотой главы Республики Саха-Якутия Макарова Геннадия Алексеевича, директора муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения Батаринская средняя общеобразовательная школа имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова. Постановление председателя правительства Республики Саха-Якутия. За заслуги в образовательной и воспитательной деятельности, вклад в социально-экономическое развитие республики и многолетний плодотворный труд наградить грамотой правительства Республики Саха-Якутия Захарову Тамару Егоровну, педагога-библиотекаря муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения Батаринская средняя общеобразовательная школа имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова.
за вклад в социально-экономическое развитие Мегина Кангаласского улуса, многолетний добросовестный труд, наградить грамотой главы муниципального района Мегина Кангаласский улус Лукина Сергея Иннокентьевича, члена Союза архитекторов России, автора эмблемы 2021 года, года героя в Мегина Кангаласском улусе. Сахаттаны бастығы Советский Союз Жоруя Федор Кузьмич Попов сүйс сағыраналлах үбілейді асылға бүгін сүріптенмет Федор Кузьмич Попов қорсын бұйығын сырдатары документальны кейіна сценарийгар bir duydular pıdıgar Valeriya Yakovlevna Bayşevağa öyde bütünük belak tuttarırlar. Слово предоставляется председателю Конституционного совета Республики Саха-Якутия Петру Васильевичу Гоголеву. Күнді жүрой сылын өріліяқтық күміктер тәрәхін күттілақтырып, күттіғыллақ мәң қаңалас сұлуғын электерін салаятчыларап, күнді Федор Кузьмич Попов аймақтара ердейлақтыр. Саха Республикатын Конституционный Советін атыттан, тұс бәйім атыттан, етеде істегінік барғытын өңі өріліяқ юбилейінен тағадерлігі көңілі. Әтілі бүтін күрдік ағуан сыл андыра көр нейге дөйді бүтін ұлған сери айман үгіш Жомбут сери толуанығыр оқты бұттара үгіштер дойдыларғар тылгыр әлі сұрақта қорғыян сұрақтар үйреттен олы сәлбақ дейі соқ болыпты. Бұл ұлыған сери бүгінге дылы бейі Новый Путугар республикалықтар жая тұрар. Оны ол кыржығын бейге бүгін күнгәтігін ақтар, әдер кәнчәрі үтчап бұдығар толыр тилерді тұстақпыд. Оны бүгінгі күмміт әме бұл Саханұру тұттан бастықы кен тұттар, тұмыс тұттар кейбет албан аттақпыд. Саханұргына Федор Кузьмич Попов кене атынан серейден ол кырдык жоңға тирелділді тұруқтақ. Сол ұстата республика үрдінен тәрәхіндер астылар. Федор Кузьмич кене атын үйететейге. Онына кене дөйді түгір нәйленеға тұғалақ болар үлі қамнас тәреленне. Бүгін бұл үлене қайта қағылағын бейі бағылық бұд, ұлыс бұд бағылыға Николай Прокоевич бұл сығынаттың кәпсәті. Бұлі тоқтауын әсі да салғана тұрам. Онына Федор Кузьмич ата жонығыр тұғылы тұруға демін бігер әлләқпен. Бұл күннен тұғанамын мен әғарда адреспін Николай Прокоевичқа тұттарығым. Заңқы кейттақ бұна. Бұқа барағытын үйріліғ күннен итедік істіңді ағартарияқпан бағарабын. Келер кәнчәрі чаппытын Федор Кузьмич атығар кене дойдутын тұғығар олығын олы күрпітігар оны ұмнывақ қына. Мұншылы әттіққа достойына кене атын сүгәрігер үйретек біттен әріндірәбіт, онына егіне күттілақ болын демен үңірабын. Юбилейден.
Для приветствия и награждения на сцену приглашаем министра по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия Петра Витальевича Шамаева. Türkiye'nin güldüğü men kanası uçaktırı, Türkiye'nin güldüğü bilene tereğin kıtılақтыры, Министерство по делам молодежи и социальным коммуникациям атыктан итетикini ғардылебін. Бұл кәләрі тұрымын долгуян өрем тұрым бұл кәлбеп бітті. Оны кәләрі тұрымын кіратық сөргіті тария сколаға өреп бітін тағының өсі керемен интернеттен наградной дейін бұламын ақтым. Петр Попов, Федор Кузьмич бұл геройский туын, оның борысы баты құрылуы. Төрүхү туран өстөктөр окуупаларга биен кийини кытта биен кийини саннап. Суруйдакы борустой багай атак токуйтан коттоко биен кийден уротан араныры келбек жомулай. Бу ханатакка саха бир кырдик этелдибитин курдук кыактах нюбун батур хулур кийлер болон тура, анан мен ханаластарга төнөт якын багарым бу эге бягат без көсөңөстөр, колбуруңостор кийгилер чаргытын итергетигер сөптө колбур бар деймин этек. Онна министерство атыктын эренин якын багарым биги маннык жонно бут сахабастык героин атынан сеттерен эдер чатабытын итекпит. Оголан маннык улуктакпыт, маннык есергетигер сулус балыктакыр теменеренеребин. Онна итинниктерехенерге, онна гаделехенерге кыттыган турамын кыракый ведомственное министерство атыктан темей белехпитин наградаларын тутарыпын көңүлүнө. За активное участие в деле воспитания подрастающего поколения и молодежи, пропаганду здорового образа жизни, весомый вклад в развитие молодежной политики, патриотического и детского движения Республики Саха-Якутия наградить почетным знаком имени Федора Кузьмича Попова «Сердце патриота» Ходулова Ивана Николаевича, ветерана труда. За активное участие в работе воспитания и обучения подрастающего поколения, пропаганду здорового образа жизни, весомый вклад в развитие молодежной политики и детского движения Республики Саха-Якутия наградить нагрудным знаком за вклад в развитие детского движения Республики Саха-Якутия Кюндяйцеву Анастасию Николаевну, помощника воспитателя пришкольного интерната муниципального общеобразовательного учреждения Батаринская средняя общеобразовательная школа имени Героя Советского Союза Федора Кузьмича Попова. Вручить благодарственное письмо Министерства по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия Жиркову Денису Константиновичу, заместителю директора по воспитательной работе. Историялар, элбэх билгилер, өркөнөйдер, талбаталаннар, үтү үлһет жоннорда. Букурда кемнерге народу көңүлө көрсөттүр максаллар, элбеттере төрөн үескен олоран аспыттара, эдер сасырыгар килбеннер соларынан жоңго народка атапыттара, саха народулары, кеңник биллер, манчары баглайбыт, Кеша Алексеев быт, Федор Попов быт. Эгиннигидгер Государственная эстрада театрын артисткада бир дойдулак быт Умсура. Семен Чинянов тылыгар онна матыбыгар Мавсоллар.
Чинянова Умсура, Түркбежен 2-нче зирведен, народтары иккер долнағы ырын болдырудar титиләхтік күттан, 2 бесте болбутам. Ері бұлна терге үректерге тәниян кәткенен өскәбет, 5 аға ұттан бәрке сайтан тәнейбет, мәңе қалас ұлығын батырын елегіттен түріттәк сағаптан бастақы Советский Союз жоруя Федор Кузьмич Попов ұлыға Корсун бұйыта народ осынымар кирен ырыға ылламыта қоғанға қоғылғыта. Көрсеуін кеңнің білдівет Марфа Куличкина қоғанығар айылдывыт Герой Попов туғынан ыры автарын bir duyduğlak bütün Saka Billiler Smadiyetinden kompozitorun Menge Kalasılığın Saka Respublikatin Boçotta Gражданинин Saka Respublikatin Народный Артиен Arkadiy Mikhailovich Alekseyevi Doğulur Sergey Zverev Kılbula adından Saka Respublikatin Naциональный Teatrın Naциональный инструментарын оркестра Дирижер Саха Республикатын искусствотын үтөлі деятелі Николай Петров. Көмісті қалмаста қоты ұқырайтын, Сағылақ, сарбалақ, сақып өттеттін, Дөнөбіт үйетке бит батырын ситтін, Барбытын дойдығын өстіқтін көміскі, Көлір бейдер ойлы, Қоқсың Yer ayılga siremen, onuga dokuyar sibekli simemen. Allah'tan kutular güyeremeyi doyuver, Süreğin hasbini temide ilden, Ölür bilgen oygu, Koksun oyumu, Федор Кузьмич Попов Сейдутуны Сиримотun Олус Таптырын, Тövda Олус Эдерголлар Беренилахты Күлелен Хамсана Аспыдын, Барджала Öydemir Kınan İlce Sılca. Kini terebinde tutugar batıraga, Söbülen bultabıt, altabıt, Ülenebit kamnabıt siriger, Ulakan sığı diyen alaska, Soğutok bes ünen turarı. Bu Fyodor Popov behet tuğunan soğutak besleyen ırığını anıgı kenge ayan, beyte toloron birebili ılla melodiz ırığın Saka Respublikatı Kulturadın Ütüvela Ulete Vladimir Vasilyevich Kuzmin
Süeder bir doykulağa. Kırsıyorsun. Сахаттана бастығы Советский Союз героя Федор Кузьмич Попов бүткүн республикабыз жонун кен туттууда келер көрөнелерге корсун болууга сиргир сулус болар. Үй курдук ырас, күн курдук сылас эркинне, кихи-кихиде болан керкейин, саха-сахада болан сандары, жон-жона болан тургурун. Ен алгысты бұты терден тұран, көт сөқе керем.